Indoda yaseLundu kumantla ephondo laKwaZulu-Natal ikhululwe entolongweni emva kokudontsa iminyaka elishumi ingenatyala ngesityholo sokudlwengulwa esingenabunyani. Le ndoda eyagwetyelwa kwintolongo yaseNcome eVryheid iceba ukufaka isimangalo somdliwo ngakurhulumente. I didn't do nothing to her, but she took my life away. Amazwi endoda exheleke emphefumlweni. Andile Mthimkhulu oneminyaka engama-40 udontse iminyaka elishumi kwintolongo yaseVryheid ngetyala athi akazange alenze. Oku kuze emva kokuba umntwana wathi wamtyhola ngokumdlwengula. Ukhululwe kwiveki ephelileyo kwaye uthi intolongo imshiye enoxinzelelo lwengqondo. She acted weird, started dating older men. So I tried to discipline her since as a young lady. Stop what you're doing. It's not right. You're young, got potential. You see, she didn't want to listen to me. Kodwa kulo nyaka ziye zatshintsha izinto nanjengoko kukho intsholongwane ye-COVID-19 nebangela ubomi bufane naseluvalelweni. Impilo inzima. Angikwazi nokuthi ngihambe ngobona umndeni wami. Usapho lwakhe luchulumancile. Akulandelwanga ngendlela eyiyo ukuthi kuze kufike esigqibeni okuyisona sona ukuthi ngempela ngempela wakwenza lokhu. Amagqwetha kaMthimkhulu athi alwe iminyaka emithathu yonke ukuba akhululwe emva kokuba amagqwetha emthethelela kuqala ayengekho mthethweni. He had given them a fake case number. When we had approached the relevant courts in this matter, the lower courts, we actually found out that the AR numbers, which are the appeal numbers that he had given them, were actually falsified. Emva kokubhena uye wakhululwa eluvalelweni ngenxa yokungabikho kobungqina obaneleyo. Baningi abantu abafeyisana nalama challenges anje. Uthola ukuthi umuntu uyaboshwa, aboshwe icase angayenzanga. At the same time efika enkantolo uthola evidence ayikho enough ukuthi usengathola isentence. Inkosikazi eyatyhola uMthimkhulu ayisahlali kule ngingqi. Iinzame zokuyifumana zife namthanyana. Igunyabantu lezotshutshiso lithi lisazama ukufumana ingcombolo yale nyewe. UMthimkhulu uceba ukuvuselela ubomi bakhe. Amagqwetha akhe athi aceba ukufaka isimangalo somdliwo sokugwetywa engenatyala.